I Jamie Mullen, cyfle am geibio Jamie Veal. Teg at y cwrt cosbi efo. Ar ei droed chwith rwan. Groesiad ddifn i mewn teg at Mendes, mae'n cael ei ffenio allan. A mae'r gwyriad a'r bediad o Dido gan Sabre. Yr ergyd gan Aeron Edwards, mi wyrodd i ar un o amddiffynwyr y tîm cartra. I gornel yn sydyn i Aeron Edwards. Poole, dio ddim yn cam sefyll. Groesiad ddim i mewn tuag at George Hoare, y neb ar ei gyfeil. Oedd yn methu gael digon o bŵer i mewn i'r beniad. Harrington allan i Declan Poole. Dau yn ei wynebu. Thorne, o heibio i Thorne, a groesiad tuag at Mendes! Oedd y groesiad yn wych. Oedd y beniad yn glinigol. A mae Cei Connah wedi mynd ar y blaen yma ar ôl hanner awr o chwarae. Torri mewn. Owens. Rhyddhau Declan Poole. Mae yn y cwrt cosbi. Mae yna ddau, dri yn y cwrt cosbi yn disgwyl am y groesiad. Poole, cael ei hebrwng allan o'r cwrt cosbi. Owens, mae'n ymyl ergydio. Mae yn ergydio! Yna Zabre yn disgyn yn isel i'w chwith. Franklin yn ffigo fyny. Matthew Jones yn dod ôl, cefnwr chwith, rhan sodiad wych gan John Owen i lwybr Franklin. O, di cael ei faglu! Os a gic o'r smotyn! Na, agos. Melyn am ddeifio. Yn ôl y dyfarnwr. Awr o'r gêm di chwarae, Veal tuag at Jenkins ar y postyn pella, y beniad ar draws, mae'n disgyn i Franklin! O, sut ar y ddaear oedd hwnna'n mynd mewn? O George Horan yno, oedd Harrington yno, oedd Ollie Byrne y golwr yno. Cyfle euraidd i unioni'r sgôr. Morris. Waith da gan Jack Rimmer, mae Bale yn disgyn i Jamie Veal, Veal, allan i John Owen, Owen ar ergyd ar bediad wych, ar ei bostyn agosa gan Ollie Byrne. A Torn Aberystwyth i guro ar y drws rwan. Ymlaen i Declan Poole, mae'n rhyddhau Insel, Insel, mae'r golwr allan o'i gôl, mae Insel o'i amgylch, Insel yn taro rwyd ochr. Mi nath Sabre ddigon i wneud yr ongl yn dynach i Insel.